Musolman ólore Arkanor zominor malik banai do. Hái Allah, cántir zaga hono kiyó nái, nizor zomin no tákile cánti nái Allah. Arkanor musolman ónor hañsé kissú no sá, Arkanor zominor malikana sá Allah. Hái Allah, ar musolman ókkolore Kanada, Australia, Dubai, Japan, Australia loi zargói Allah. Hái Allah, musolman ókkole Arkanor zomin no dekíbo de Allah. Hái Allah, bilding bani dileyó, kurma ful háileyó, foicár malik banai dileyó, Arkanor mazé ekkán gura mikká zominor malik boinné de yíanore honodin forai no faribó Allah. Hái Allah, Arkanor musolman ónor hañsé kissú no sai Allah, gór no sai, tor no sai, sompotti no sai. Arkanor musolman ókkole Arkanot zai, sóço ekkán zagar zominor malik banai do Allah. Hái Allah, Rohingya musolman ókkol kemfor mazé bocobas gorer Allah. Fottí eggúa musolmanore ekino eklasor sóhit amol goríbar toufik nosib formaiyon Allah. Arkanor musolman zomin hára de tolla. Hái Allah, gór hára, tor hára de tolla. Ónor Kaba gór ziyarotottú mahrum gorí diyo Allah. Hái Allah, meherbani gorí Allah, Arkanor musolmanore hójor moidanot zaiyóre hój goríbar toufik nosib formaiyon Allah. أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Durud Shorif fori. اللهم صل على سيدنا محمد. E macor mazé Allah banda ókkolor dua kobul gore, yián zehanot rakí Allar hañsé añára. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. Hái Allah, gunahgar banda, gunah gorí, onor hañsé touba gorí, abar touba báñgi félai Allah. Hái Allah, hás gorí Arkanor musolman ól nizor dec félaiya biccor mazé sokor faní félai de, one deikkó de Allah. Hái Allah, onor nobi zendilla Mokkattún Modina hijrot gorí foiccó, Modina Mokkar mikká sai sai sokor faní félai Allah. Hái Allah, Arkanor musolman Arkan félaiya biccor mazé nizor bari góror mikká sai sai sokor faní félai Allah. Hái Allah, Arkanor zomin zette félaiya zargói sokor faní gora gora foijjé Allah. Sompotti félaiya giyé, duan félaiya giyé, lamba lamba gór félaiya giyé Allah. Hái Allah, ze ekkán gór zuar goitté zai bafor fiçor sam céc ói giyói. Ziyól hára foijjé, teks diya foijjé, lak lak tiya hóros gorí duan félaiya giyé, bazar bira gór félaiya giyé Allah. Ai Allah, doriya farar bicór mazé añáre hijrot goille maf goriba hoiyó de no né? Ai Allah, Arkanor musolman beggún rakí aite aite gar cáñtto foijjonto rakí aigiyé Allah. Ai Allah, ma boin ókkole burka foijjonto loibar cómoi no, Allah. Ai Allah, Bangladecor zominot aiccé de masum bonda bondi boni giyé de Allah. Ai Allah, Bangladecor zominot aiyóre dhoilla bodhoilla gunar mazé camil ói zai Allah. Ai Allah, ze guná añárar fuain de gorer, añárar mustakbal nosto ói giyé Allah. Ai Allah, fottí ekkán zatilla ekkán sá raikkó Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkolor sára hoçé hoiyó Allah. Ai Allah, fottí ekkán zati mustakbal banai felaiyé, Arkanor musolmane mustakbal hárai felaiyé Allah. Ai Allah, endilla zuguri bacár mazé aró zodi rakíba, Arkanor malik banai do Allah. Ai Allah, onor hañsé Arkanor musolmane gór no sar, bilding no sar, foicá no sar. Arkanor zominor mazé ekkán tukura, ekkán tukurar malik banai do. Nomaz zeno fori fare, madrasa zeno forai fare Allah. Ai Allah, ze zati 70 bosór, 80 bosór gulamiyotor zibon háraiyé, ai Allah, ar kissú cómoi óile gulamiyottún basiyóre azadiyotor foóñsai do Allah. Ai Allah, kafer ókkolor samne ar hotodin matare mikká gori tákibo Allah? Afganistanor musolman zendilla matare uzu gori diye, Arkanor musolmanore matare uzu gori diye banai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolmane beci guná goijjé, one dhoilla bodhoilla biyaramot camil goijjé Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanore one ar emtehan no goijjó Allah. Ó Allah, Arkanor musolman komzur, Arkanor musolman durbol, Arkanor musolmanore ar emtehan no goijjó Allah. Bura bura maincé hañdte hañdte sokor fani felai felaiyé Allah. Sokor dari, sokor bon sada ói giyé, dari sada ói giyé, sul sada ói giyé, Arkanor fikir goitte goitte Allah. Ó Allah, mon báñga, dil báñga manúicore ar emtehan no goijjó Allah. Allah, kiristani zindigittú basai, azadi musolmanor zindigir bebosta gori do Allah. Allah, decolla zara mehénnot gorer, fikir gorer Allah, decot firi za. Allah, zara cóhid ói gelo, ostro dóijje Allah, beggúnore kamiyabi nosib gori diyo Allah. Ai Allah, ar kissú zonor ma baf Arkanor zominottún sai táikke Allah. Ai Allah, Ibrahimor abbajan, Junaid sábor dadaji koborstanottún sai táikke Allah. Zodi waz gorat táki do, bafe fuar ceherar mikká sai do. Ai Allah, fuaye bafor ceherar mikká sai do. Fuain de gorom sai dile bafore baf hoi dakito. Muhammod Junaid sábe bafore baf hoi daki sóab loi ainno Allah. Ai Allah, bafor monot dóri Allah, Junaidi dadar monot dóri waz gorar bebosta goijjé Allah. Ai Allah, ar ma baf Allah, zara koborstanottú sai táikke Allah, Junaidor dada só, zara fottíkor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ó Allah, 3.5 hát matir halot to no zanir, hon halot asé, loke horer ne, buke horer no zani Allah. Ai Allah, somosto azabottún hefazot formai Allah. Itún maincé mosola cíkki, Kuran hádis buijjé fúinne, Modina amol goille ze suwab faibo, itún suwab tar dadar koboror mazé foóñsai diyo Allah. Ai Allah, añárar fuain nekkar, dindar, forhézgar banai diyo Allah. Ai Allah, ma babar muúntu, somazor maincór muúntu, zahiri bahiri gunáttun hefazot formai Allah. Ai Allah, añárar fuain zodi añárare jahannamot loi zaibo, Allah, Allah. Allah, fuaindóre ma babar formanbordar banai Allah. Ai Allah, zibone ekbar óileyo añárare Mokka Modina ziyarot nosib gorí Allah. Ó Allah, hár dilor mazé tamanna no táibo onor Kaba gór ziyarot Allah. Fura duniyar musolman ókkol onor Kaba gór sair aijjé, Arkanor musolman ókkolore mahrum banai Allah. Ó Allah, Arkanor musolman ókkol fucá asé de na, hozor moidanot gúri aiba. Allah, Arkanor musolmanore samanor bebosta gorí do Allah. Gulamiyot bad diyore decwala banai do. Arkanor musolman zen onor Hajar Aswadore summa diyore hañdi fare Allah. Ó Allah, Filistinor musolman só sara duniyar musolman zara besahara sahara banai do Allah. Zarar bari gór dubi giyói Allah, mozlum báiyain ókkolor gór hañda fori giyói Allah. Ai Allah, gura gura bacca ratiya gúm giyé de hañda báñgi giyé de hoói no Allah. Ai Allah, bout musolman sara duniyar mazé, ai Allah, onor azabor mazé gereftar ói giyói Allah. Ai Allah, hás gorí zara Allah, onor emtihanor mazé Allah. Ai Allah, duniyattún giyói Allah, tarare jonnotor mazé ala mokam wala banai diyo Allah. Sara duniyar ulamaye keram ókkol, tobligi wala, dindar manúic ókkolor nek hayat dan gorí diyo Allah. Imam ól, kotib ól, hás gorí ei mosjidor imam sáb, kotib sáb só, kebba maze ulamaye keram ókkol, muazzin ól, imam ól, tobligi wala ól, daktor ókkol, injiniyar ókkol, elomdar ókkol, madrasa wala, maktab wala, hefzhana wala zara asé, tarar izzotore barai diyo Allah. Ai Allah, ulamaye keram ókkolor mukhalefoti gorónottú añárare hefazot formai Allah. Kuranor ayator mukhalefoti gorónottú hefazot formai Allah. Hadisor mukhalefoti gorónottú hefazot formai Allah. Onor Kurani mojlisor izzot goróya banai diyo Allah. Ai Allah, hotún fordanocin ma boinain ól góror bútottún hát tulle Allah. No zani har feçor maze bacca asé Allah, nekkar, dindar, forhézgar banai diyo Allah. Halas óibar somoi asani foida gorí diyo Allah. Ai Allah, zamai bou dormiyanor maze modur zindigi banai diyo Allah. Ezon buzi ainde no zani no buzi mare hocto de, babore hocto de. Ai Allah, ma babottún ar kuduroti sompotti ar kissú nai Allah. Ai Allah, ze maye no hái, no loi, 9 mac din foijjonto lalon palon gorí. Ai Allah, zebabe ator cúndorjo, thengor cúndorjo no sai, babore zara zalar furar, ei fuaindóre hedayot nosib gorí diyo Allah. Ó Allah, ma baf tákile zotnoban banai diyo Allah. Ma bafor izzot goróya banai diyo Allah. Ai Allah, onor hañse foriyad. Ai Allah, añárare zahiri bahiri gunáttú hefazot formaiyo Allah. Onor hañse touba gorí ar guná no goijjum Allah. Ó Malik, gunar harone añárare gór sára, tor sára banaiyo. Ai Allah, gunar harone hone Arkanor zominottún mahrum gorí. Ai Allah, kempor zominottún hone mahrum goríba na Allah. Ó Allah, ulamaye keram ókkol hát tulle, tobligi wala hát tulle, nekkar dindar bái boin ókkol, ma ókkol hát tulle Allah. Onottú zar hát muhabbot lage. Ó Allah, tar hátor mikká sai. Añára buzi goijjí, no buzi goijjí, sogira guna, kobira guna maf gorí do Allah. Ar no goijjum Allah, añárare maf gorí do Allah. Ar mare hocto no diyo Allah, babare hocto no diyo Allah. Bafe mare no hañdaiyó Allah. Zamaire no zalaiyó, bouwore no zalaiyó Allah. Ó Allah, añárar fuaindóre fordawala banai do Allah. Aziyar wazore Allah, najator usila banai diyo Allah. Bout fuaindólla mattú sókor faní zor Allah. Allah, bout kiyór fuain ziyólhánar bátar doriyat zaite dhubi giyói, aicte dhubi giyói Allah. Ó Allah, bout zonor fuain ziyólhánar bátar Allah. Bout zonor fuaindóre Allah, zalem ókkole kotol gorí félaiye Allah. Ó Allah, zará duniyaittú mara giyé, tarare cóhidi mortaba banai do Allah. Allah, añára tulli Allah, komzur banda, no zani, no sini Allah. Añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. Ay Allah, Junaidor dadare koboror behestor bagan banai do Allah. Ay Allah, janab Ibrahim sáb só tarar fuain, bou fuain beggúnore nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Ma duniyar maze ziyada asé, mare nek hayat dan gorí diyo Allah. Mar hédmot goríya banai diyo Allah. Mattú dua loiya banai diyo Allah. Mare moribar cómot maze kolima nosib gorí mout dan gorí Allah. Allah, Ibrahim sábor fuaindóre nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Bibire hédmot guzar banai diyo Allah. Fuaindóre nekkar banai diyo Allah. Ór zaile cántir gór banai diyo Allah. Ay Allah, sára duniyar musolman zará biyaraime haspatalor maze sotfot gorer, góror bisánar maze sotfot gorer, ma biyaraimma, baf biyaraimma, dadi biyaraimma, dadi biyaraimma, dada dadi, nana nani biyaraimma, Allah, beggúnore cifaye kamil ajila nosib gorí Allah. Zedún maince hát tuille Allah, monor acá dilor acáre fura gorí diyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tuáñra añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك.